ECC USA kan General Secretary Salai Runherhling hnen ihsin si ding ih, amah caan kan run pe ta hrih ding. Awle, lungawi. Tuizan ah rak ngaitu khuaza ramkip, American ram sung um, nisuah nitlak, sak le thlang ih umtu phunpi u le nau pawl, hmaisa hitawk sin cibai ka lo run buk a si. Himi ṭhalno dothlengnak kum 4, kum 5 ziktu ke kan kar zo ih, hlawhtlinnak hi can kan thleng, kan hmu zo a si. Himi ah baksammi kan nei lai ih, curuangah cawl thei kan si lo ih, thazaang suah hrih kan ṭul ih ruangah tuizan ah tla hi vek ih kan ra lang hrihnak hi a si ti tla kha hitawk ihsin ka run sim duh. Ih malte Pathian thu in thazaang kan ra lawk ding ih, ka sim duhmi tla hinah khan ka run sim ṭheh ding. Hmaisa Israel thuanthu sung ihsin Gideon ih thuanthu ah, Gideon in Midian ralkap a do dingah Pathian in ralkap minung 300 lawng a hrilsak. Minung 300 in minung 135000 an do a si, an neh thluh. Pathian in ral a neh ding tikah, a do tikah, an do ding tikah ka hmin sunlawinak ah le Gideon sunlawinak ah a ti. Tuini, tuicaan, tuikum kan ralkap pawl in ral an do rero mi hi kum 4 sungah hin hi kan ram, kan hnam, kan miphun zalennak ding hrangah a si kan do rero. Ziangah kan zalen lo ruangah a si. Pathian in Israel mi pawl hnenah Kanaan ram an rak feh rero lai khalah Joshua hnenah ram lak ding a um tiin Promise Land ih an rak feh khalah an feh ih ram an va la men lo ih ral nasa takin an do a si. An do, an neh thluh hnu ihsin an um. Tuini kan Lairam, kan Chinram, kan miphun hi Mirang uknak hnu ihsin Kawl uknak ah kan rung um ih, tu cu mahte khuakhan lairel duhnak kan nei. Federal democracy kan ti maw? A ziang a va si khale Lai ṭong cun zalennak kan duh kha a si mai. Cuih ruangah hi dothlengnak tuah hi kan si. Mahte khuakhan lairel theinak kan duh ih ruangah dothlengnak kan tuah. Hi dothlengnak kan tuahnak ah ralkap a ṭuantu pawl, ralkap an ṭuannak ah mitu ih sim zo bangin Gideon ih ralkap pawl sungah tla Pathian in khi cin le dan nei lem lo ti vek khi a duh lem lo. Ralkap ṭuan tla khi maw, dan nei fekfek ti fekfek si Pathian in ral do dingah a hril. Kha Bible sungah kan hmu thei. Cun ralkap ṭuan pawl tla khi khong remrem. Tu cu hnget takin, smart takin kha kan um tla kha a cu zo. Kan thinlung put le kan ziangkim kan hawiher dan tla kha maw, kum 4 kan ti zo ih, tu cu khong remrem in kha kan thinlung put tla kha kan khauhter pei. Kan khua le kan ram hrangah Falampi tla kha kan do, kan neh zo ih, tu hi a ra betmi pawl, tu hi run kiangkap ih um pawl hmuahhmuah tla kha rawt fai lik thluh dingin kha Chin ralkap pawl hmuahhmuah tla kha ṭan tlang hna tla kha kan thiam vivo ding timi kha CNDF ralkap pawl tla kha hitawk ihsin kha thu ka lo run cah duh ih, culawng si loin CNDF ralkap ih lut duh lo ti vek tla kha nan um. Tui dungah nan DS in khual a tlawng ih simhrut le khi Laisung Lairal lam, Lairal lam um pawl ralkap lut duh lo ruang ih Ṭio ralkap ih va tlan ti vek tla kha kan thei. Khang vek tla kha ti ci lo ding, ra kir leh sal aw. Na ram, na miphun, na hnam humhimnak dingah ra lut aw. Kha vek kha a ngah lo. Thungai, kan ram, kan hnam, kan humhim a ṭul. Zalennak kan duh ih kan sual kan ti cu kan ṭuan thluh a ṭul. Minung kan mal ruangah ralkap kha kan zate kan luh tla a ṭul. Kan zate kan lut ding ti ruangah kumkhua ih um ta, luh ta ding khal a si lo. Training an kai ding ih an thiam cin tawk a dan in kha ṭuanvo pek aw ding a si. Curuangah ralkap lut duh lo ti vek tla kha um lo ding. Hi ralkap hi kan ralkap a si, kan ta a si ti thinlung put kan nei thluh ding. Ralkap lut duh lo ih tlan ti vek hrimhrim kha cu a um ih um lo ding. Ra tlung thluh sal aw kha khang vek pawl kha ra lut thluh aw ti kha hitawk ihsin khan ka lo run sawm duh. Cule hi Hi kan dothlengnak kan fehnak thawn pehpar aw in ramleng ih um pawl kum 4 sung hi bang zetin hna ṭuan rero hi mi kan ralkap hrangah sum hawl rero tu a thawk ihsin tu ni tiang bangsa he he ṭuantu pawl tla hi tampi an um ih, cun mipi pawl hmuahhmuah tla in kha sum le pai thazaang nasa takin an suah ih ruangah atu tiang kan dothlengnak hi feh thei an si ih, kan hlawhtling rero zo. Tu hi kan hlawhtling thluh ververnak ding hrang hi malte lawng a tang zo ih, Hakha ralhrang an um lai ih, Tidim ah an um lai ih, tu Falam ah malte an um ih, hi Falam ih malte um hi kan rawt fai filiak ṭheh cun Hakha tla kha kan va kah thluh a ṭul ding. Hakha kan ti ruangah Hakha um pawl kha nanmai ta bik ah khan kha ruat aw hlah uh. Chin ram khuapi Hakha kan ti ruangah a Hakha um pawl nanmai ta bik ah ruat in mi kha kan siang lo le Hakha kha kan siang lo ti vek tla kha online par ah ca nan thlak kha vek tla kha ti aw hlah. Hakha hi Chin ram khuapi a si, kan zate ta a si, a ṭul kan ti a si ahcun kan zate kan nam thluh ding, kan kap ding. Nan i sian le sian lo ti vek a um lo. Nan i ta si lo. Kan zate ta a si. Ruangah kah ding, kah a cu zo. Hakha tu tiang an um tu hi kan CDF Hakha pawl mani ti ni an kap fak an um ngaingai. Neh ding in kha kap lawlaw ding. Falam ta kan nuai hmaisa ding maw? Hakha ta tla an kap cem ding maw? Ti tla kha ṭha ten strategy kha tu hi suai uh si, kan ralkap pawl tla kha. Hakha an ta ding a si ahcun CDF Hakha commander hnuai ah ta maw kan feh ding a poi cuang lo pi maw? Zianghman a poi lo. Hakha kah siang lo ih tlangau pawl, Kawl ralhrang Min Aung Hlaing ih election tuah dingmi rak dinpi pawl kha sabet khong cawi hlon ih au ceuco pawl kha nan ningtlak kha nan zak thiam a ṭha. Min Aung Hlaing ih election a tuah ih vote a petu ding hi Min Aung Hlaing ih milai lawnglawng an si. Vote a siartu ding kha hi amai milai lawnglawng an si. Bawi a ṭuantu ding kha a Min Aung Hlaing le a milai pawl lawnglawng kha an si. A bang le puah hlir. A cumi kha zianghman dinpinak a ṭul lo. Dinpi kha a ṭul lo. Hi kan dothlennak kan neh ding kha a thupi, kan neh cun kan ram kha kan zalen nih kan miphun kha kan zalen ding ih kan duh vek Lai khua kan ser thei cu. Kan Mizoram te nasa takin an rak tuar sisi. An tuar, dothlennak an tuar ruangah an ram an zalen tu kan daw kuah ko lo ziang. Kan i te ziang ah so himi dothlennak kan tuah tu kan tuah rero ko si. Atu kan ṭheh zik maw ti le? Si lo lo, zui kauh puai lamlam rak api au tluak tlo hi kan tam tuk. Khang vek pawl kha nan ka rak cip thlang au, au a cu lo, kha vek caan a si lo. Zui kauh puai hi support lo ding, support ṭul lo. Dothlennak kha neh ding kan feh ding. Cumi kha thupi sawn. Timi kha tuizan ah hitawkah napin kha ka lo run sim duh. Cunah Laimi pawl, Chinmi pawl kan lungfim a ṭul. Lai rawn ih um mipi pawl khal ka lo ca duh. Falam ihsi ralrong tlan pawl kha ṭha tein rak zoh uh. Lai rawn ah fangcang tam tuk a um, sum le pai tla a um si. Himi raltlan pawl hrangah nan zoh thei lo maw? Raltlan rak zoh kha le mai sung le khat le i khat lo ti vek, i thleidang ti vek tla kha nan um ti thu tla kha hitawk sin man kan thei bah hna kha. Khang vek tla ziang ti so a um thei. Ram le hnam kan duhdawt le thih huh sual ih hna rak ṭuan rero tu minung tampi kan um lakah kha vek thu le hla kan hi tipi ral kan rak theih tla hi, kei tla cu ka riah a si ngaingai. Thil ṭha tampi rak tuahtu khal nan um, kan lungawi zet. Hi raltlan pawl rere tla kha cu Lai rawn ih um mipi nei deuh pawl tla nan zoh nan cawm thluh theimi si. Rak bawm cio uh, khang pawl tla kha bawm an ṭul. Kan i hitawk ramleng ih um pawl in kan ralkap pawl hrangah a ṭul tuk lai. Tu hi ral an do rero lai. Vanzam kahnak tla kha kan ṭul kan ti kha. Vanzam kahnak kan ṭul. Vanzam kahnak a phunphun a um. Ziang vek ti kha cu a cekci kha cu kan rel thei lo. Asinain a rei lo ding, an thei le ko ding maw? Vanzam kahnak ziang vek phun ti cu kan lo sim thei hrih lo. Mipi kan rak thei thiam mai ah. A kahnak ding, a ti dan ding, a tawhrel dan ding a um ruangah khan kha tuizan ah vanzam kahnak hrang tla tla kan au a si. Vanzam kahnak kan ṭul thlang. Cumi kha tuizan ih hitawk ih rak ngaitu phunpi u le nau pawl nan hnenah ka lo sim duhmi a si. Atu ah Runtluan siseh, Simram ah siseh, nasa tak ih ral do rero. U le nau hriamkai dang pawl tla kha an um ih, a ṭha. kan domi ralkap pakhat a si ruangah hi vek caan ah khan kha lungrual a ṭul. Hi thil ṭha zet a si. Hmailam khalah ti vivo ding a si himi hi. Ti kha ka run rel duh i, cule pakhat te neta bik ka run bet duhmi ka nei. CDF Hualngo pawl ral hman do lo i, hi mi hnoksak ding i rak vak pawl kha ṭhenkhat nan um ti kan thei. Mani lam tla kha theipi ah nan lut tum. Zianghman buainak um lo le mipi daite um mennak hmun ah khan kha tokhlok i va vak rero a ṭul lo. CDF Hualngo pawl nan nunnak hmun ah va um men au. Ziaso khalam nan ra vak rero. Va a ṭul lo, mipi daite nan um, daite umnak hmun ah zianghman nan ra ti a ṭul lo. Mi ral an do rero ho kho. Ral do lo in ziangso nan sok le so nan ra vak rero. Kha vek pawl kha nan nunnak ta kha ralring au, kha vek kha a ṭha lo. Kha kha ka run sim duh. Curuangah ka ṭong ka netter ding. Chin miphun, Chin ram zalennak ding hrangah hi can kan feh zo. A tawp thleng tiang kan sual lo lo ding i. Curuangah tha a ngah lo. Cawl men a ngah lo, ngol tau tla kha a ngah lo i kan feh vivo ding ti kha tuizan ah mipi pawl thazaang thar ka lo pe duh, ka lo sawm duh, kan ṭang, kanmah tla kan ṭang, Chin pawlpi USA tu kan ṭang, CCRC khal a ṭang, Papua office khal a ṭang, kan zaten kan ṭang thluh si maw? Kan ṭang thluh, curuangah mipi pawl ṭang hrih uh si. A net kan thleng rero zo ko, kan theithiam tuk zo ti kha a ṭong kan netter tu si sehla tampi ka lungawi. CCUSA i kan General Secretary Salai Herh kan lungawi nasa, thu ropi in run cah i kan zaten in sawm vekin khan kan thei thluh i ti, cun ah hitawk ihsin tu ram thumnak i ummi i kan ti thei bikmi cu sum le pai thawh a si. Tikcu caan le nunnak thap in hmailam ah nor rerotu kan ralkap an um. Cun ral do awknak le hitivek buainak ruangah hmun tin ram tin i a tlan rero i himnak hawl i a vak rerotu kan mipi, kan u le kan nau, kan nu le kan pa tampi an um. Cumi pawl hrangah kannih hitawk i kan rak ti theimi, ram thumnak i kan ti theimi sum le pai kha kan rak thawh cio pei timi kha a hran in ka run lo sawm duh i hitawk i kan CCUSA GS i in run sawmnak kha run bawm in khami in sawmnak ka run lo nei bet duh si cu sum le pai siar ding tla hi tampi in in run thawh uh. Kan run siar zot zo mei ding a siar lam kha cu kan cak em em i cun ah a thawhtu lam kha tu ah tuizan in rateltu kan mipi pawl in khan teimak suah in rak thawh cio hram uh ti tla kha run lo sawm bet ka duh.